Oi minis, firmi forti, benvindu a más un vídiu na kanal. Minis, vídiu di oji é dia di rekupera es kabelu pós dreads, pós si ki nha kabelu sta dipôs di tra dreads. N uza dreads duranti un simana i si nha kabelu dja sta prisiza di kel kuidadu spesial, di kel karinhu, di kel tratamentu. Nton, bora pa vídiu? Primeramenti, N sta ben faze un pré-xanpú, minis. Pré-xanpú, pa ken ka sabe, ta sirvi pa pripara bu kabelu antis di uzu di xanpú, pa proteje di kualker agreson di xanpú. El ta sirvi tanbe pa dexa bu kabelu más maliável. I sin komu N tra dreads, nha kabelu sta super inbarasadu. El ta sirvi nton pa el da-l un dizinbarasada tanbe i pa el dexa-l más maliável pa el ka parti txeu. Nton pa es pré-xanpú, N ta ben uza un bokadinhu di maskara li di O Poderoso Carvão. Na el, N ta mistura un bokadinhu di azeiti extra virjen. I komu kabelu sta super resekadu, minis, produtus ki ten óliu é super bon pa es etapa li pós-transa ô pós-dreads, tá bon? I pa mi rekupera es nha kabelu, N sta ben faze pratikamenti 2 etapa, N sta ben rikonstrui, N sta ben nutri au mesmu tenpu. Nton li pa nha misturinha, N ta ben pega un bokadinhu di maskara, un kuantidadi razuável. I nes risipienti, uns 2 axu ki ta bon. N ta ben mistura-l tudinhu pa mi N aplika na kabelu. I óras ki mi N poi xanpú, kabelu ka ta inbarasa nada, pamodi kabelu dja sta priparadu pa resebe xanpú. El fika nes konsisténsia li i prontu. N ta ben aplika gósi pa tudu konprimentu ate póntas di kabelu. Alvês N ta xinti mal dispostu Ó ki N sta na ladu opostu Di xinti más pikinoti i baxu ki kes lotu Nha vida sta na sorti mó kes bóla totolotu N ka kre vive tristi sikrê dentu di sufoku Ami é G, ami é thug. I prontu minis, dja N kaba di pasa kel pré-xanpú li na kabelu. N ta dexa-l atua más ô ménus 15 minutu. Dipôs N ta ba laba kabelu ku xanpú. Dipôs N ben faze kel tratamentu di rikuperason i nutrison ô mésmu ténpu, tá bon? Voltei, voltei ku nha kabelu ben lavadinhu. Sta li na tuadja. El sta todo lavadu. É uma ke tene já un más un emoliência, sta más maliável. E xanpú ki N uza, minis, foi kel-li da Biostratus, da Keravite. É un xanpú tanbê ki dja N kustuma, é ka primeru bês ki N sta ta uza-l. É un xanpú idratanti, el ten keratina, provitamina B5 i el é indikadu pa kabelus danifikadus, minis. É ka pamodi nha kabelu sta danifikadu, má sin tanbê ta djuda a divolve tudu kes proteínas ki kabelu perde duranti ténpu ki N stivi ku dreads. I gosi tanbê N ta ben faze un misturinha pa ben faze kel idratason putenti. Minis, linha ki N sta ta uza é voltadu pa rikonstruson, maskara do mesmu linha da Biostratus, da Keravite, i nutrison N ta ben aplika óliu, minis. Li sin na nha misturinha. N ta ben tra un bokadu des maskara, tanbe N ta pui na un poti, un kuantidadi ki N atxa ma ta da pa tudu nha kabelu. N ta ben akrisenta óliu di rísinu. Minis, dipôs di tra transa bu kabelu ta prisiza di txeu óliu, enton dale óliu. Ta djuda tanbe na fortifika kabelu, ta djuda na kresimentu. Dipôs di tra transa, bu kabelu ta sta frájil, nton óliu di rísinu super indiku. I tanbe más un kuza ki N sta ben uza é es provitamina di Novex li ku bu pode djunta-l a bu xanpú ô a bu maskara. Nton, ta ben akrisenta li tanbe na nha maskara pa N potensializa nha riseitinha. I misturar. N sa ta sai un txeru sabi di kel misturinha li. Nha kabelu staba risekadu, pur isu ki N sa ta uza maskaras i di rikonstruson i tanbe pa nutri-l N sa ta uza óliu di rísinu. Agora dividi es kabelu i kumesa ta pasa tanbe mexa pur mexa. Ami é un vagabundu ki ta vive na nha mundu N ka kre ser riku apenas mi. N ta ba ta aplika, N ta ba ta masaja te N xinti. Maskara dja penetra ben na fiu di kabelu. I é nes mumentu li tanbê ki N ta apruveta pa N dizinbarasa kabelu i dizinbarasa ku un penti denti largu, minis, di ponta pa sima, ta bon? Tanbê dizinbarasa ku txeu kudadu, minis, pamodi kabelu pós transa ta sta frájil. Vive ben, N so kunpra kel ki rikus ka ta pode ten. I prontu, minis, misturinha feita, mexa pur mexa, N ba ta faze es twistzinhu. N ta ben faze li un koki baxu i N ta dexa-l li e ta atua pa 30 minutus, dipôs N ta ba laba kabelu, N ta pasa kondisionador i dipôs N ta ben li pa finalizason, ta bon? I prontu, kabelera lavadinhu, hidratadu i xerozinhu. Ya, N pasa tanbê kondisionador da mesmu linha da Bioextratus da Keravite i nha voltadu pa rekonstruson. Kabelu dja sta super soltu, super suavi, sta volta si forma natural i gosi nton ta ben pa finalizason. I pa finalizason nu sta ben uza kel kremi li ki ta da super sertu ku nha kabelu, tanbe ten txeu óliu na se konpozison, nton el ki nu sta ben uza. Mas N ka sta ben pui limiti a finaliza kabelu pamodi ten vídiu di finalizason li na kanal, N ta dexa li na karta pa nhos odja, pa nhos sisti tanbe ta uza kel omesmu kremi li. Nton gosi nton so N ta ben finaliza i volta ku rizultadu final pa N mostra nhos, ok? Minis, nton é isu, kel-li ki foi rizultadu, kabelu sta super maravilhozu, super masiu. Ka rabenta txeu kabelu. Kel poku ki rabenta tinha ki sai pamodi nos kabelu ta kai tudu dia poku poku. Nton kel ki sai tinha memu ki sai. Tanbe N ka dura ku transa pur isu nha kabelu tanbe ka parti txeu. I tratamentu da super sertu, amei. N staba memu ku sodadi des toki, des vulumi todu di nha krespu. Amor pa nha nenen mesmu. Nton kel-li mésmu ki foi rizultadu, minis, ki mi mostra nhos. Kabelu super rikuperadu, di volta nha krespu. É sénpri bon da bu kabelu un super tratamentu antis i dipôs di faze kualker tipus di transa, minis. Pripara bu kabelu pa resebe transas i tanbê dipôs ki bu tra-l, rikupera-l i bu da-l tudu kel proteínas, kel vitamina, kel água, tudu ki el perde duranti ténpu ki el stevi la prezus na transas. Nton é isu mininu, ta spera ki nhos gosta di vídiu. Nhos komenta li di baxu si nha nhos uza o si nha nhos texa algun di kes produtu ki N uza li pa N rekupera kabelu. I nhos fika dretu, un beiju, até prósimu vídiu. Txau! Tipo un visia Bo panha stone ku nhas dika Txeu bes un stika Kantu ki manxe senu nada ke pa frita N kre so vive ben.